gosereria abamereria babo ime ya gusi nigo bona barai bagusi bagikeirie bikorebi anene mono bali balense yeri abuliri alinda mwananchi gatia barai yabo yo kabero mwana siasa omona chibi no monene David Maraga umubungo kitutu masaba Cliff Kisairo umubunge obo machoge borabo obadia mo nabarai bamuchire no kwalinda mwananchi alia keumbu litukoria ichuma aya nigagochicha ekerorero boigo igati abasae baturubania amatanga y'umungina jemaima mokungi imeyegeti geskuru y'uboroso ya Nyamira muri kitu nyariki no roboturo asenchira y'obwekerano Kerege kore kyo wocherera rinda mwananchi abuke umbuge taraibwa litkoria ichuma nigo asegeti kyo borosoge skuru ya Nyamira litkoria rero asa matanga yo kumweni chemima mokogi egati yabasae batumekwa yo turubania umuyega mega yo mugabana bwe county ya Nyamira Moskamo Sinyaribo kwewari bagago kwara asekorende umujumbe omukoro we bunge ya West Mogrango Moske Vincent Kemosi atagetebo igakwane maega yogo siekererwa takwana nagotebe karanga matanga yu siasa teyo yagana irigo kwanwa Wakiri Victor Swanya uyokoria ekerogo kyobogavana se county ya Nyamira na baigo Moswat Beru sondogo uyokoria ekerogo kyobotene wabaswat Nyamira ngati yabaria besokya nago ikeri kongu botumeki basaya bakwe uchibesa chinge rigo turubanie mega ya matanga chitabitu ajari korora nona sa matanga chiachakire koleta ubwoba asiki family chikwereire gutamba sa matangare teyo tuwende okora siasa gutuguja koremia bali bakwirire lakini bono ekero abanya siasa bose bali bakuriya would disrupt amatanga yabanyene like what we have seen now. I think is unfair. Bakura I think abantu ma reasonable kartu akora mogoko rechibun chikorte birogota no mugabana buna incoming peruske munto ondoko na rorire bobe mono ekara abana baito bakwe usiringi ya misini emia bantigisegiye samatanga ya masikani hunaba kubotikana negekore ikyo kyabari tskorie ichuma asensemo ya Kiumbu aserombe yarinda mwananchi yaruterwa magena na kominyokiwa igati ya bakanyora chingoma chintindi nigo mubasorero umunachi omonene omukoro we ekigambero gitaiga Kenya David Maraga aragire bokongu egekore kamneki asate birenga terbi ya sensemo ya gusi korokana kabose asicibura buru egendo boli litangani no twekirumbu no mugusi ubusuku bona butukwereterera ensingi metu ligiritie kabire aya nama abintu byakorirwe imipango yakorirwe n'abana siasa abandi begosire nganko bugubare bono bakoreta ibintu bunebiga egento ngotebya abantu bagusi abantu baminto egente ke tukira umuna no kuramu tukira umumono sana egere ngisa gokorekana tumanye korekana nga gusi nintu bondo tukatanga inasi asu kurwania abantu nenjiririe tari ya maana Maraga uyokwana sumo Nyamira nigo chingwana cha baigo cha segwa no yokorie kero kyo gavana Nyamira Moske Victor Swanya na baigo yokorie kero kyo botene wabaswat Nyamira Moske Beru sondogo ase baragire bokongu uwochererwo ku eyendeke igo kibwenete kwangwa ande serikali bwente go condemn it onye talibo ntubona inchi we will take it up etubakiri kamuranje mutige koegwa shilingi 500 shilingi 1000 muchigwaka abantu magina omorembe tigo morembo bekwe namaskani. It's our democratic right wotenena everywhere anywhere
kuburia kerogo kiriota gete kuburia asensemo ya Engoko Center ase ebunge ya Tumasaba nigo mobunge bwa Romoske Clive Gisairo na baigo mobunge umachoge borabo badia baronko baigo baesokiana gukwana na bararie mambia rero ase baigo bagikeria gekore ikyo kya baritkoria ichuma na komoche serikali erabisi. The police at this point, you are part and parcel of what took place. The PS, Raymond, your team is failing this country. Not only does your colleague PS, a prime suspect in a killing in Nairobi, your officers have been known to walk side by side with goons. So jambo hili ni jambo la kushangaza sana. We must ask the question sasa, kama serikali yetu ambaye tuna isustain kupitia kwa kodi imerudi sasa inataka kutuumiza, nani atakaye tulinda? Nigo abarai awase county ya Nyamira na boye county ya Kisii bagendere kuikeria bakongo gotume kwa basaye anene mono wesona ni asa mangana siasa kendo basabire nere buya gusiye yo manyakaine ko bayo morembe gendere ko bayo morembe goika ase chikure chikire bosio so cyo mwaka 2027 korwase geti kya Nyamira kigotoka ase award ya township ase bunge ya West Mogrango me county ya Nyamira ingo reporter ya Nsoko TV riederanya Rike Steven Embonde.